Chciałbym Państwu dziś zaprezentować produkt firmy Devizer, miernik do pomiaru sygnałów telewizji naziemnej analogowej, cyfrowej DVB-T oraz DVB-T2 jako opcja, jak i również DVB-C, co jest opcją dodatkową do tego miernika. Za chwilkę podłączę miernik i zaprezentuję główne cechy tego urządzenia. Podłączyłem przewód z sygnałem do urządzenia. Miernik posiada kolorowy, czytelny wyświetlacz. Zaprezentuję, co ten miernik potrafi. Graficzne menu. Możemy wybrać pożądaną funkcję. Zaczynamy od pomiaru poziomu sygnału oraz jego jakości. Na graficznym wykresie widzimy graficznie przedstawiony w sposób graficzny poziom sygnału oraz jego wartość. W tej chwili mierzymy kanał 49, kanał, który nadaje program w standardzie DVB-T. Poziom sygnału 70,6 dB, jakość 24 czy troszeczkę poniżej decybela, znaczy parametr MER. W ustawieniach miernika możemy sobie przypisać parametr krytyczny, wartość krytyczną parametru MER, przy której zapala nam się wskaźnik na czerwono, znaczy się, że sygnał jest zbyt kiepski. Ok, przechodzimy dalej. Pokazałem pomiar poziomu sygnału, jakości. Możemy sobie zobaczyć konstelację. I za chwileczkę nam się zapełni tutaj wykres konstelacji. Mierząc konstelację mamy również podgląd do poziomu sygnału oraz do jego jakości. Kolejny pomiar, co możemy tutaj zrobić, wychodzimy do... Kolejną rzecz, co możemy tutaj mierzyć, mamy wykres spektrum, który się tutaj zapełnia. Następnie możemy sobie ustawić wstępnie ileś kanałów i porównać różnicę poziomu pomiędzy nimi. W instalacjach zbiorczych bardzo ważne jest to, aby sygnały wychodzące z wzmacniacza miały równy poziom. Na tym przykładzie mamy pierwszy, trzeci i czwarty, pierwszy, trzeci i czwarty słupek prezentuje programy odbierane w standardzie DVB-T2 z nadajnika w Katowicach o poziomie w miarę równym, natomiast drugi tutaj słupek jest to odbierany sygnał nadawany przez cyfrowy Polsat i on tutaj jest wyraźnie niższy, dlatego pokazuje nam się błąd, że ten drugi słupek ma zbyt niską wartość, że poziomy wychodzące z tego wzmacniacza, do którego jest podłączony ten miernik, nie są równe, a więc jest to niewłaściwie jest skonfigurowany sygnał na wyjściu wzmacniacza. I tutaj może zaprezentowałem te główniejsze cechy tego miernika. Kolejny obraz prezentuje, że możemy sobie przeskanować całe pasmo i również w sposób graficzny zaprezentowane jest to, co w danym paśmie odbieramy. Ja może wrócę się do pierwszego menu i zaprezentuję, jak i w jaki sposób wybieramy sobie kanał, który chcemy mierzyć. Korzystamy oczywiście z klawiatury numerycznej. W tej chwili mierzymy kanał 49. Jeśli chcemy go zmienić i zmierzyć 41, wbijamy na klawiaturze właściwy numer kanału pożądany, potwierdzamy to guzikiem Enter i za chwileczkę dokonujemy pomiaru innego kanału. Za momencik ja zaprezentuję Państwu ciekawą funkcję, która pozwala na zgrywanie ekranu miernika do pliku
No i mamy możliwość archiwizacji tych pomiarów z danej instalacji. Do współpracy z miernikiem Devizer, model, jak Państwo tutaj widzą na budowie DS2400, producent dostarcza program, który umożliwia nam kilka funkcji. Zwłaszcza mamy tutaj edycję listy kanałów, która jest bardzo duża. Możemy sobie ją pobrać z urządzenia, zedytować i ponownie wysłać. Możemy sobie listę stworzyć taką, jaka jest nam potrzebna. Oprócz tego, ciekawostka, która w tym mierniku jest, to możemy sobie zapisywać, pobierać, przechwytywać widok z wyświetlacza, który w danej chwili jest na tym mierniku. Ja w tej chwili postaramy sobie dokonać pomiaru wybranego kanału i przechwycić na komputer jego widok. Trwa to tam kilka sekund. Możemy to wykorzystać, tak jak powiedziałem wcześniej, do zapisania czy zaprezentowania w przyszłości pomiarów z danej instalacji. A więc główne funkcje tego programu to jest edycja listy kanałów oraz przechwytywanie wskazań z miernika. Troszeczkę to trwa. Chciałbym w międzyczasie powiedzieć, że tutaj miernik jest wyposażony w gumową osłonę, która powinna zabezpieczyć przed upadkiem. Oczywiście no, nie z dachu, tylko z jakiejś tam niewielkiej odległości. W tej chwili widok z ekranu został przechwycony, możemy sobie to w dowolne miejsce możemy sobie to zapisać. Producent razem z miernikiem dostarcza torbę, ładowarkę. Miernik sprzedawany jest w standardzie z opcją, która umożliwia pomiar programów cyfrowych DVB-T. Dodatkowo mamy możliwość zakupu opcji, które umożliwią pomiar programów DVB-T2 oraz DVB-C. Dokonuje się to poprzez zakup kodu, który uaktywnia te funkcje. Pokazuję Państwu, jak to się robi. Wchodzimy do ustawienia tego miernika. Wpisujemy kod, który jest dostępny w instrukcji. Akurat kod, który wpisałem w tej chwili, powinien być odwrotny niż go wpisałem. I dalej mamy możliwość aktywowania funkcji opcji DVB-C bądź DVB-T2. Ta sztuka miernika, którą tutaj Państwu prezentujemy, ma już aktywną funkcję DVB-T2. Ja teraz zaprezentuję, jeśli włączymy ten miernik. I w tym etapie powinniśmy wpisać kod, który nam aktywuje funkcję DVB-C. Myślę, że to by było na tyle.